An hei si mer erëm bei enger weiderer Folg vu Let's Play Wolfenstein. Mir sinn am Gaang hei en däitschen Checkpoint auseneen ze huelen. Mir fält dat richtegt Wuert elo net an. Eng eng Kontroll, Kontroll, Stroossekontroll oder iergend esou eppes. Maja, a mir mussen elo de Rescht vun den Nazien aus dem Wee raumen, éiere mer weiderfueren. Dat heescht, dat hei ass souguer, dat héiert sech elo blöd un, ah, ech hunn de Silencer fonnt. Gutt Saach, dat ass richteg gutt. Mee dat heiten ass déi selwecht Zeen, déi wou mer, wou si ons och scho ginn hunn, wou ee kann zwee verschidde Weeër goen. Also huelen ech un, datt ech och kann deen heiten Deel lues maachen. Ech si mol gespaant. Ok, do ass de Silencer, maache mer dee mol iwwer drop. An da probéiere mer dat Ganzt lues iwwer d'Bün ze kréien. Wa mer dat net hikréien, da musse mer ons alt erëm duerchballere wéi sou üblech, ne? Hello? Ok, et sinn zwee Offizéieren do. Dech hu mer mol sou. Zack. Ok. Ok, sou. Wat hu mer hei? Ok, do gesi mer de Schiet vun engem wou trëppelt. Ech weess net wou deen drun ass, mee bon. Also dass en déi dee Schoss net vun där Schrëft huet héieren hunn, dat bezweifelen ech zwar, ganz éierlech. Ech ginn esou mol dohanne mol déi Trap erop. Dat gesäit natierlech erëm e bësse méi sneaky aus. Ech hoffen awer do steet elo keen. Ok. Op 12 Meter ass een, ass en Offizéier. Ok, hei schéngt keen ze sinn. Maache mer ons mol hei ronderëm. Do uewen ass e Scheinwerfer. Vläicht kann ech dee futti schéissen, mee dat loossen ech elo mol. Ok, do kënnt heihinner. Ok, et huet keen Alarm ausgeléist. Lo hu mer nëmmen nach een Offizéier, dee mer mussen erleedegen. An da kënne mer am Fong och drop lassballeren. Deen ass op 45 Meter ewech. Dat heescht, dee misst awer och iergendwou hei am Surrounding sinn. Wann der iech lo frot firwat ech esou lues hei schwätzen, dat läit dru well ech wëll déi déi Schläichmissioun einfach relativ authentesch iwwer d'Bühn kréien. Oh jo, soss gouf einfach iwwer d'Deckung, du Kallef. Do ënnen ass en normalen Zaldot. Ah, ech weess net ob ech do soll elo maachen, gell. Falen ech wahrscheinlech erëm méi séier op. Hie wäert iergendwou do sinn. Dee muss iergendwou do op där Säit sinn. Ech weess nämlech net, ob ech mat engem Schoss him an de Kapp geschoss kréien oder net, gell. Sou. Ech hunn awer dat Gefill, wann ech do, ah, do steet een an do ënne steet een, okay. Wann der elo géint stoe bleiwen, da kéint ech iech. Sou, probéiere mer dat do mol. Zack. Sou. Zwee Stéck manner, wou mer ons musse Gedanken drëm maachen. Mee awer hu mer nach net den Offizéier entdeckt. Déi Luut do uewen um Tuerm, déi stéiert mech. Wou den Offizéier och ëmmer steet. Do trëppelt nach een. Komm, bleif iergendwou stoen. Wou ass dee blöden Offizéier? Ech kommen einfach iwwer d'Bréck. Ech hoffen net, dass en déi mech hei entdecke lo. Ok, e schéngt awer net méi wäit ewech ze si vun eis. Ok, 9, 8, 7, dee misst iergendwou hei stoen. Ech gi mol hei ronderëm, dass mer mol aus dem Scheinwerferlicht hei erauskommen. Ah, déi wäert heibannen iergendwou sinn. Do ass se jo. eppes, ok. Zack und tschüss. Kanns keen Alarm méi ginn. Sou, elo si mer jo mol zum Deel sécher. Hei hu mer nach Overcharge. Ech weess net, ob dat elo ons vill hei brénge wäert. Dowéinster loossen ech dat mol leien an ech probéieren nach de Rescht vun de Leit auszeschalten. Wann ech iergendwou eng Zuel hätt, wéi vill et der nach wären, da wär dat Ganzt schonn méi agreabel. Mee ech, mir hu mol ee jo nach ënnen op der Strooss gesinn. Also ech muss soen, d'Spill gefält mer elo scho richteg gutt, gell. Mécht mer als just e puer Gedanken, well mäi Computer esou komesch Geräischer mécht, mee ob dat elo normal ass oder net, keng Ahnung. Also mol probéieren fir deen do ënnen op der Strooss mol ze erleedegen. Wou steet deen? Put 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 put, do bass de jo. Tschüss. Ah ok, ass scho gemaach. Dat hu mer jo gutt erleedegt. Sou, do ass scho säit laangem déi éischt, déi éischt Schläichmissioun wou ech zimmlech relax gepackt hunn awer. Ech weess net ob ech hei kann einfach elo duerch, ah dach ech kann einfach eroflafen, ok. Dat sinn zimlech wéineg Zaldoten hei, gell, fir esou en Checkpoint. Ok, a firwat fënnt ech. Bomm mat der Schrotflënt! Déi do Bomm wäert de Gronk gär hu, gell, dat gesinn ech scho kommen. Obacht vor der alten Ome! Ze mécht dech fäerdeg mat der Schrotflënt, gell? Ah, fick de Pater. Ech hu keng Loscht, hei schaarf ze schéissen. Oh jo, natierlech! Ah, natierlech, jo. Gutt, Tom, gutt, Tom. Komm, pak déi Waff aus. Ah. Mei, da wësse mer jo mol, dass hei net iwwerall geschlach gëtt. Blut und Stahl, Bruderschaft und Kameradschaft. You can change the difficulty at the game at any time in the options menu. Sou, ma da gi mer jo elo mol hard doranner. Sou, jo, ech schliisslech héieren, dass d'Bomi dës Kéier awer geschoss huet, wat mech e bësse wonnert. Sou, Assault Rifle, zack. Sou. Oh, putain, déi sinn dach méi tough wéi déi aner. Ech hunn natierlech keng Granaten. Wéi leeën ech mech lo zur Säit hei raus? Ah, okay. Dat ass jo praktesch. Da kommt der jo nach! Boah! Oh, chillt mol eng Ronn, Jongen. Trink mol e Kaffi oder sou. Dat se si méi tough wéi ech geduet hunn. Zack. Firwat huet se en Helm u, gell? Ganz éierlech. Do waren se sécher nach net all. Ech trauen dem Brot hei net. Firwat gëtt dat Bonne sou komesch wann ech hei eran ginn? Do hu mer Gesondheet. Hallo? Hallo? Ech, ah jo, déi, ech vergiessen ëmmer déi Këschten do opzemaachen. Do fënnt een och relativ vill Saachen dran. Dat hunn ech scho mol beim Gronk sengem Let's Play gesinn. Ech hat geduet, dat wären nëmme speziell Këschten, wou een opschloe kann, mä ass awer de Gros lot vun de Këschten. Bitte, ech kritt d'Gefill net lass, dass dat Spill hei ruckelt, gell? Ech weess net. Vläicht ass et jo och meng Abildung, ech hu keng Ahnung. Sou, wou komme mer hei hinner? Hei komme mer nirgends hin. Wat hu mer hei? Werden Sie Mondsoldat? Oh, cool, Mondsoldat. Béises. Wolf. Ech ka mer virstellen, dass hei nach relativ e puer Easter Eggs dra si fir déi Leit, déi wou, déi wou de Wolfenstein gespillt hunn, déi virdrun. Sou, ech brauch, bräicht Munitioun, net Overcharge, dat bréngt mer net vill. Ech si mol ganz konventionell an ech huelen d'Trap virop. Oh, eng Stil-Handgranate. Eng Handgranat mat Stil. Hahahaha, déi war erëm déck gutt, Tom. Wouh! Ech ginn net lass, dat hei soll eng MP5 sinn. Gesäit relativ dono aus. Hei ka mer näischt maachen. Jo, mir huelen einfach mol konventionell Trapen hei. Well mer jo net grad esou faul Säck sinn. Muni, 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 Muni. Overcharge, vläicht brauche mer dat elo, wa mer hei laanscht ginn. Ech mengen, hei kënnt erëm esou eng Aart Schläichmissioun. An hei kommen ech direkt an den Tuerm, wann ech elo mam Lift fueren. Hunn ech keng Kaart heivunner? Nee. Wou sinn ech drun? Do. Ech gi mol erof kucken, ob ech kann de Lift huelen, ob dat iwwerhaapt funktionéiert. Ech wär mol gespaant, wa mer da géingen uewen an den Tuerm kommen an esou klengt Snipergewier, klengt Schnippergewier, dat wär natierlech erëm net schlecht. Ah, hei muss ech jo kuerz schéissen, okay. Zack. Oh, ech si gespannt, wou mer elo hei hikommen. Ech pake mol d'Déngens. Oh, ech ka souguer... Kann ech duebel geschalldämpfte Waffen huelen? Ah, nee, dann ass nëmmen eng geschalldämpft, okay. Dann hale mer mol déi eng hei. Turm 1! Jawohl, Herr Oberstfeldwebel! Ech muss soen, d'Spill ass awer och vun der, also d'Grafik vun den Zwëschesequenzen, déi gefale mer richteg gutt, muss ech ganz éierlech soen. Elo bleiwe mer hei stoen. Elo si mer ee Stack uewendriwwer, mengen ech, nee? Wahrscheinlech. Probéieren ons awer elo mol hei weider ze schläichen. Do si mer ënnert der Bréck wahrscheinlech, si mer awer net sécher. Emol Overcharge, eng Tesla Grenade. Oh. Ah, hei ass en Zichi wou driwwer fiert. Ok, gutt ze wëssen. Do ënne steet eisen Auto. Ech mengen ech muss hei riwwer goen. Ech hoffen net, dass da déi Faarf elo erofgeet, dass se dann opmierksam ginn op mech. Fuck, fuck, fuck. Dass ech ewechgëllt. Scheiss Ding. Putain, scheiss automatesch Dénger do. Oh, Nazi mat hiren Nazi-Waffen a mat hirer Nazi-Technologie. Ech fann dat guer net cool. Komm mer eranner? Oh. Natierlech, dat do geet hei eran. Also, Achtung, Schimmel! Gutt ze wëssen. Achtung, Schimmel! Der Schimmel ist unser Feind! Wann bekämpfst du ihn? What? Wou si schon hei drin? Ok, ganz éierlech, hir Landschaften sinn e bëssen komesch gemaach, muss ech mol sou soen. Gesäit e bëssen verwëscht esou aus. Gesäit net aus, wéi mer hei géinge weiderkommen. Da fanne mer awer nach eng Armoire. Ah, et ginn verschidde Weeër. Ech fannen dat gutt. Et gëtt sécher net nëmmen ee Wee, et gi verschidde Weeër. Und das ist auch gut so. Ah, souvill zu de verschiddene Weeër. Ma gi mer elo erëm zréck. Oh, Freck. Zack, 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 zack. Turm 3. Gi mer emol erof. Nee! Oh mäi Gott, bass du blöd oder wat? Kanns du keng Leeder benotzen, nee? Du bass da de ganze Wee do erower gefall. Wat bass du dach e Kallef. Nee! Nee! Ah! Sou schéin. Fällt ja déi Leeder do of. Du, du muss dach eng speziell Art vun dämlech sinn. Turm 2 si mer hei also. Dat heescht, ech muss elo kucken, dass mer déi Dieren do opkréien. Okay. Hallo? Sou, Silent Shot. Ah, do ënnen ass nach een. Souvill zu Silent. Souvill zu Silent, ne? Okay, den doten, dee schéngt sech net eens ze ginn. Ech wëll dohinner, nee, léiwer dohinner, nee, léiwer dohinner. Lo ginn déi zwee net eens. Oh mäi Gott, wéi gäil ass dat? Oh, okay. An se hunn sech entschloss, dass se fäerdeg sinn. Ja, ja, halt die Fresse. Ja, an hei spréngs de awer elo erof. Also ech muss ganz ehrlech sinn, ech si frou, dass se net de Schosssystem wéi deen aus, aus Fallout agebaut hunn. Dat wär nämlech mega kack gewiescht, well also am Vergleich zu deem heiten ass dee wierklech ultra, ultra Schrott, gell. Vun da kommt ech hei? Ah gutt, hei hätt ech och kéinte rof goen einfach. Oh, dat Spill hei, maach mech fäerdeg. Ah, hei hätt ech natierlech och kéinte rof goen. Pff, ech kuck mech net genuch ëm. Ech mengen dat mat dem Silencer, dat huet sech och gläich erleedegt, ne? Hei emol d'Handgun. Fir mech ass dat eng fortgeschrëtte Luger einfach. Fäerdeg. Wat hu mer dann hei dranner? Overcharge an zack, friess dat. Ok, do kéint ons besser net duerch. Nee, do net. Ah nee, do och net. Sou, wat hu mer hei? Komm, bass a staarke Jéngi, hief dat Déng elo op. Oh. Oh. Okay, dat schéngt jo méi no Schläichen auszegesinn hei. Okay. Gehen wir mal eriwwer. Wolfenstein Munition, e Wolfenstein Rucksack, nach e bësse Wolfenstein Munition. Was haben wir do? Pick-up, wat hunn ech opgehuef? Dual wielded knife, ok. Cool. Ok, do schéngt jo mol een ze stoen. Gi mer hei mol hin. Zack, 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 zack. Bësse Splinter Cell méisseg. Sou, do waren déi zwee Eenzeg awer hei. Duerwen ass mengen ech nach een, ech si mer awer net sécher. Deen uewen drop hat. Dat ass scho sou blöden Offizéier ginn. Wou en nach ass, I don't know it. Do ass e malen Zaldot. Ok. Do ass normal Nazien, Nazi, fortgeschrëtte Nazien. Was? Was ist? Déi kënnt hei laanscht, ok. Pssst. Keen héieren, et huet keen héieren. Wou ass den aneren Nazi hin? Deen trëppelt rëm dohannen. Da kënne mer elo hien nach erleedegen. Merde, wou ass säi Kapp? Sou. An tschüss. Ass awer nach ëmmer Nazi-Oberkommandant hei. Mee wou ass deen? Ech kann déi Typen absolut net ausstoen. Gëff mir Munitioun. Do ass en. Und tschüss. Bam! Voll in the face. Also net a seng Face, mee Dir versteet schonn. Sou, wéi et schéngt kann ech lo hei awer duerchgoen. Ah, ech zevill Munitioun, dat kann jo net sinn. Kann jo ni genuch Munitioun hunn. Geet awer verschidden aus, ausser einer von ihnen bleibt wachsam. Verdächtiges Verhalten melde es sofort unter der Hotline 015 0950 6 mal die 6. Sou, hei schéngt jo awer elo kee méi ze sinn. Hu mer mol de Schutzblech do vum Auto als Deckung. Hu mer nach e Messer. Do an hei an der Mauer. Bësse Gesondheet. Ah, hei wär, hei wär et natierlech méi praktesch gewiescht, hei bannendran ze sinn. Ah, natierlech hunn ech dat net gesinn. Ja, hei wär et definitiv méi praktesch gewiescht. Wéi wär ech do hei eranner komm? Ah, dat ass emol gutt ze wëssen. Gutt, Tom. Wouh! Nächst Mal kucks du mech mol, kucks dech mol léiwer e bëssen ëm. Dat wär eng Idee. Vläicht fannen ech hei nach eppes dran, nee? The fuck, vu wou kommen ech dann do? Ah, ech ginn einfach mol weider. Net ze vill Zäit dermatter vergeuden. Sou, wou misst mer dann elo higoen? Äh, lass mich überjegen, überlegen. Kann ech eropper? Nee. Ah, ech muss dee Lift do un d'Goe kréien. Iergend esou eppes. Boah, wat? Wouropper? Sou, die Fresse. Fresse halten, Mann! Sou, der Kolleg do vis-à-vis hunn ech jo schonn ëmgenitt. Gi mer hei mol als éischt kucken. Hei hätt ech och kéinte mat der Leeder eropkommen, de Stopert. Ah jo, ech weess, d'Munitioun ass voll. An jo, verdächtige keinen Freund, melde ihn. Da hätt se eng béis Politik opgebaut kënnen. Mee ech interesséiert mech, blablabla, dat interesséiert mech wierklech nach, ob dat doten elo Hitler-Ära ass oder ob dat schonn eppes aneres ass. Sinn net esou sécher. Oder ob deen iwwerhaapt hei benotzt ginn ass. Ho, hallo Kolleg. Sou, déi wäert awer futti si lo, jo. Ok, schéin. Sou, wat hu mer dann nach hei? Nach e Medipack, awer mat engem normale Kräiz drop. Hallo, bumm und tschüss. Nee, dat Schläiche gefält mer esou ganz gär. Also näischt géint Geballers, dat ass natierlech, dat gehéiert zu sengem Spill dozou, mee ah, elo schlitzt mer een doten op wéi e räudegen Hond. Trotz hirer ganzer Technologie hunn se keng Chance géint een eenzege Mann. D'ailleurs, wësst der wourunner mech dat heiten extrem erënnert? Sou u Medal of Honor, den den Frontline. Sou du als Geheimagent vun der USS géint de Rescht vun der Wehrmacht. Dat ass richteg, also e bëssen onrealistesch, mee awer zimmlech cool awer. So, dat huet natierlech och keen héieren. Ah, hunn ech déi elo opkrut? Cool. Ech krut elo well iergend en Alarm hei ugaangen. Ok. An anscheinend geet et weider. Sou, ech géing soen, dann hale mer ons d'Zäit fir déi nächst Kéier. Et schéngen nach genuch Nazien ze sinn. An da soen ech iech Merci fir d'Nokucken a bis d'nächst Kéier hei bei Wolfenstein The New Order. Ciao a Merci fir d'Nokucken.